Ub, zoo nkauj tshaj li. Ub, zoo nkauj tiag yawg, zoo nkauj tiag. Ub, zoo nkauj tiag. Ub, kuv saib kiag tus no mas zoo tiag ho yawg. Quav fais tshaj, ntsej muag quav fais tshaj li na. Tus plhwv no. Av luaj li. Ntsej muag, koj dab tsi rau kuv? Kuv, ntsej muag, txhob nej tuaj no hnyav mas. Dlev ntsej muag no muaj kev tsis taus kev tuaj ntaus kuv dab tsi? Ntaus dab tsi? Ua cas nej lug nyob ntawm kev, wb tsis tab tom ua tsuas lug tej laug tsis tau zoo rhau na. Xav rhau kev tsis rhau nyob ntawm tej kev no, xav tias kuv ntshai os. Kuv ob ntawm lub no, txom tsis, cas dlev ho twb mas hab ne. Ntsej muag koj, tau cuam me, tau cuam no, dlev. Tij laug, dab tsi? Dlev puas tau no kuv twb yuav lug ntaus na, tab sis mas kuv xav tias koj ntshe zos no xwb, kuv ntaus mas kuv yeej tswm no, ob yog tus koj tsis luj ntau. Dlev no, xauj twb xauj pum fais npaub na, tsis pub wb xauj thiab na. Ua li, puas tau koj tus twg na thaum ko? Kuv twb yuav lug ntaus ho, tiam sis mas, tiam sis tij laug, puas tau pom tus duab Facebook ntawm na, mi mas o loj tsis luaj ua rau kuv mas xav txog mas. Pom duab xwb koj txawm sib tw nqhis na, kuv twb tsis nqhis na. Ua cas puas tau pom koj qaub ncaug swb swb hab mas. Luaj na, luaj laj swb xwb. Puas tag? Tag ho, koj. Zoo nkauj tshaj li yawg. Kwv, ua yam tsis mas. Ua cas tas koj muab kuv ua ua xuas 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 kuv zoo li koj tas thiab mas. Tij laug, thaum ntawd na, kuv cia li xauj kiag koj daim duab hauv koj lub xov tooj no na, plab hlaub los ncej qab los dawb mog. Cas ua thaum ntawd na, koj los kuj muab koj lub xov tooj xuas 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 tsis noj tes tas thiab na. Koj saib mas ua zoo xauj puas tas mas. Lam na, thaum koj twb yoob tag na. Ntsej muag no koj nqhis rau kuv los koj tseem hais li koj tsis paub tias luag tsis zoo nyob no cas. Tiag tiag koj mas.